Tanaman jelita ungu atau sering disebut kencana ungu dengan bahasa latinnya Ruellia simplex adalah salah satu tanaman berbunga ungu, merah jambu atau biru. Ada juga yang berwarna putih yang berasal dari keluarga Acanthaceae. Manfaat kencana ungu. 1. Obat gatal. Meskipun rasa gatal merupakan hal yang lumrah terjadi, namun jika rasa gatal ini terjadi dalam waktu yang lama pastinya sangat mengganggu kenyamanan. Untuk mengatasi hal tersebut, bunga kencana ungu bisa manfaatkan untuk mengobati gatal pada kulit. Caranya, cuci bersih bunga kencana ungu lalu tumbuk hingga halus. Setelah itu balurkan pada area kulit yang terasa gatal-gatal. 2. Mengobati batuk. Batuk menjadi salah satu penyakit yang paling banyak menghampiri masyarakat, terutama ketika cuaca sedang tidak menentu atau pada saat perubahan musim. Meski terlihat cukup ringan, namun batuk bisa begitu mengganggu aktivitas. Oleh karena itu, bunga kencana ungu ini bisa dimanfaatkan untuk mengatasinya. Caranya yaitu dengan mengkonsumsi air rebusan bunga kencana secara rutin. 3. Mengatasi diabetes. Daun bunga kencana ungu ternyata sangat bagus untuk menjaga kadar gula darah agar tetap dalam kondisi normal. Daunnya ini juga bisa menurunkan kadar gula darah yang tinggi bagi penderita diabetes. Caranya adalah dengan mengambil 1 genggam daun kencana ungu, rebus bersama air secukupnya. Saring dan minum secara teratur setiap pagi setelah sarapan dan sore hari. Perawatan secara rutin dengan diimbangi pola hidup sehat, akan membuat penderita diabetes bisa hidup normal. Jika Anda suka channel ini silahkan diklik like dan subscribe. Terima kasih.